Late nambat 76. Zion ah Pasian liatna. Judah gam sungah Pasian kithei a, Israel gam sungah ama min lian hi. Zion khua sungah ama tenna mun kibawl hi. Amah in tua lai-ah thaltangte, lum, namsau le galhiamte a kuaitan hi. A om ngitnget mual liante sangin na minthang zaw a, na lianzaw hi. A thahatte neihsa nate kisutkhia a, amaute ihmucip suak uh hi. Jacob Pasian aw, nangma thuhilhna hangin sakol le a tungtuangpa khawlcip uh hi. Ahi hangin nang na kihtakhuai mahmah hi. Na heh khit phot ciangin nangma mai-ah kua ding ngam nawn ding ahi hiam? Vantung panin thukhenna na genkhia hi. Gimna a thuak leitung mi khempeuh a hon dingin, thukhen dingin Pasian a kipat ciangin leitung lau mahmahin tanghelh loin a om khikhe hi. Mihingte hehna in nang hong kiphat nading piangsak ding a, na hehna panin a suakta mite in nangmah pahtawina pawi a bawl ding uh hi. Topa na Pasian tungah na thuciamnate uh pia unla, tuate khempeuh zui un. Leitung kumpite sangin a kihtakhuaizaw, uliante lungsim a niamkhiat, zahtak ding ahi pa tungah ama kimah a om mi khempeuhte in letsong puakta uh hen.